Bismillahir Rahmanir Rahim. Tóile aijja bimmare active adde passive foijjum diriya. Yiántu lesson forar deri óiye, kena gorí thánda óiye hísabe gaar ekka tobiyot duzur no accíl. Alhamdulillah, Allaye cefa diye, macállah, onorar dua borhote. Tóile húlasa, añára active voice, passive voice, héen hoi diri. Zitara Arobi zano, ítara hoiba de active hoóde feél maaruf, feél mojhul. Passive hoóde feél mojhul eriya. Active adde passive, añára ziín niki tense ókkol foijjí, simple present tense, simple past, simple future. Simple present ibar indefinite hoó deri. Present indefinite, past indefinite, future indefinite. Iba uggwá rule asé ya. Tóile ar uggwá simple mani sada eriya. Ere hono ki nai, koit nai. Koit nai mani ruru gorí fele deri. Yani, I go, añí zai. Añí zai hoilé ar ekkán hono baza nai ya. Añí zai. I went, añí zaiyí. I will go, añí zaiyum. Ere hono baza nai ya. Ar uggwá continuous. Continuous mane ziyán continue goré eriya. Mane gorát táki deri. Ekka lamba time goré deri ya. Tóile ere yó present, past, future asé. I am going, añí zair. Añí zair hoiyóre ekkana gorí, rar ekkana hotá, añí zaidde. Añí háidde. I am going, añí zair. I am writing, añí lekír. Lekír hoiyóre ekkán hotá becór, continue. Tóile I was going, añí zat accílam, zat tákkilam. Ziyán giyói de time ot mare continue gorát accíl deri. I will be writing, añí lekát tákiyum, añí gorát tákiyum. I will be doing, añí gorát tákiyum. Yó continuous ói deri. Ar uggwá asé de ki perfect tense. Perfect mani hamman furafuri ói deri, action. Ziyán ham asé, action asé, yían ói giyói deri kamel, furafuri ói deri, completely ói deri. Tóile completely action eriba. Yían mare have adde hesai deri. Kintu verb three estemal ó deri. Tóile I have written, añí lekkí. Te añí lekkí hoilé yían mare hamman furafuri ói giyói, completely action, lekkí ói giyói duwa. I have eaten, añí háiyi. Tóile há ói giyói deri, ehón háiyi diya. Tóile iba present estemal ó deri. Yían mare hono yesterday, hoiyóre hono time hono nai no faribo. Recently, ever, never, already, just now, ín aiyé de. Aró beci aiyé. Tóile perfect past ot mare had adde have verb three dibo deri. I had gone, I had written, añí lekkílam, toi añí háilam, ílla mare estemal ó. Ar iba madi baid buli hoó, giyói de time yían deri mikká deri. Híba estemal goró de, ar uggwá word loi milai goró de. Zeéñtte añí giyí, héeñtte híte góttu neeli giyói, héeñtte híte hána dana hái felaiyé. Mane, zeéñtte añí giyí, when I went, he had eaten food. Ílla mare when loiyóre, ílla past perfect tense loiyóre use goríbo. Tóile future hoó hoilé, I will have eaten, añáttu ham yían fakka ói zaiboi, completely ói zaiboi, action yían completely ói zaiboi. Tóile añáttu 10 bosóror bútore ham yían goijjó zaiboi. Te ílla mare hoó de ruwa. I will have, mane, done within 10 years. 10 bosóror bútore ham yían ói zaiboi. Héngori future mare ziyán complete daháibo, yían estemal ó. Ar uggwá asé de ki perfect continuous, perfect ó continuous ó. Te perfect hoóde buzadde action nan completely ói zaibo de yián. Continuous buzadde ham ekká lamba mikká goribo deri, jari tákibo hamman lagatar. Have been verb ing deri, have been, has been. Tóile I have been writing, añí lekát así. Tó añí lekát así hoódde yián past lótiyóre, iya, etún foijjonto zetún gorór eriya, etún gorát asódde eriya. Tóile I have been writing for 2 hours, 2 gónta foijjonto lekát así, for diyum, since diyum. Tóile past hoó boille I had been writing, añí lekát tákkilam, giyé de thaimor mazé, beinna lóti duijja foijjonto lekát accílam, yián to fura giyé. Tóile future or mazé will have been, verb ing, I will have been writing, añí lekát tákiyum. Hailla beinna lótiyóre asór foijjonto añí lekát tákiyum. I will been from morning to evening. Tói ibá óile perfect continuous tense eri. Tóile sairgúa tense asé de eri. Uggúa asé de indefinite hoilé hoi, simple hoilé hoi, endilla continuous, perfect, perfect continuous. Tóile añára aró foijjí, modal verb ókkol foijjí. Ene will, would, shall, should, can, could, may, might, must, ought to, be able to, baade be going to, used to, endilla ki asé, have to, has to, am to, am, is, are to eriya. Tará héndilla aró modal verb loi yó, mani tense ókkol foijjó. Tóile active, iín beggún ki foillám diya? Active foillám diya. Tóile active ottún passive bana foredde óile, yá ekkán hotá. Active date passive or mana ki? Active hoóde ammare subject ki tákibo, zikir tákibo, mention goijjá táibo deri. Tóile active mani ham, nocit, active, activity, action goróiya. Tóile subject tákedde óile active voice eri. Ze honó ekkán ham, verb, verb hoóde kiyóre? Hamoré. E ham zibá niki ham yían zodi goróinna asé de óile, tóile ham yían fa zaibo deri. Hoóinna hár de óile, tóile hár hén hoó zaibo deri. Hoóinna noháile hár keéngori hoibo? Lekóinna nolekíle leká keéngori hoibo? Nohoibo. Tóile ham yían ujutor mazé aite, ham yían fa zaite, ham goróinna gotá foribó. Tóile ham goróinna zibá asé, íbaré hoóde subject. Híte lekér, he is writing. Lekóinna hone? Hítiya. Ahmad is writing. Ahmade lekér. Tóile lekóinna hone? Ahmad. Tóile lekóinnare, lekóinnai lekíle, tóile leká gán aiyé dibo. Tóile lekóinna zibá asé, íbaré hoóde subject. Ziyánore leká zar, yíanore hoóde object. He is writing a letter. Íte lekér ekkán ceñri. Tóile letter hoóde ziyánore leká zar, yíanore hoóde object. Tóile añára object, direct object, indirect object, duwá asé. Tóile insánolla uddú óile object íba, íbaré añára ki hoi? Indirect object hén hoi. Insán no uddú óile direct object hén hoi. Zendilla niki aññí hítare diyí, uggúa cake diyí. I gave him a cake. Aññí diyí de, doinna hone? Aññí. Tóile aññí subject, aññí doinna, doer. Subject óile doer, goróinna, doer. Do mani gorón, doer, goróinna. Aññí goróinna, aññí doinna, aññí giver. I gave, aññí diyí. Him, hítare, receiver. Receiver mani ze niki kobul goríbo, íba óilde object, receiver, hítare ki diyé dé? A cake, uggúa cake. Tóile gave hoóde verb, ham. Yiánor baade him aiccé, endilla a cake duwá aiccé. Dinú óilde object. Him mane hítare, íba insán. Lan taré ki hoór? Indirect object héng hoór. Indirect object. Tóile cake, cake hoóde íba insán noó. Cis íba. Cis óilok, háiwan óilok, jomadat óilok, ziín óibo, animal, thing, zinda cis aiyé eriya, insán baade, ín beggún óilde direct object. Tóile yala active hoóde, e goróinna zudi táke dé óile tense or mazé, e goróinna táke dé óile, íbaré hoóde active voice. Goróinna nái, hone diyé, hone háiye, hone maijjé, maroinna, hoóinna, goróinna, iín zudi nái dé óile, kintu ki asé? Object asé. Zaré mara giyé, zaré leká giyé, zaré diya giyé, object, direct object óilok, indirect object óilok, iín honóggua asé. Asé dé óile íbaré hoóde passive voice. Passive voice mane goróinna zana nái. Goróinna mane ki nái? Zana nái. Tóile I gave him a cake, aññí hítare cake, uggúa cake diyí. Tóile yala object duwá tákile añára híntin indirect object zibá asé íbaré ki goijjum dé? Ó subject or zagat loi zaiyum. Subject nái hísabe, te mana hon loibo. Hítare uggúa cake diya giyé. Hítare. Hítare uggúa cake diya giyé. Hítare uggúa cake diyé. Hítare uggúa cake diya giyé hoilé hoi. Hítare cake diya giyé. Hítare uggúa cake diyé. Hítare uggúa cake diyé. Húlasa, object zibá asé íba subject or zagat aiccé dé óile cúruttún, íba óilde passive. Kiyólla object zana asé, subject ki nái, zana nái. Rastar mazé manúic uggúa mara giyé, honókkiya dhahañt dhahañti mari félaiyé. Tuñí mora faiyó, hone maijjé hoói no faró, maroinna hoói no faró, hítare mara giyé héng hoibó dé. Dhahañte hítare maijjé keéngorí hoibá? Náki dhahañte maijjé, náki sure maijjé, náki ammár ujáth hái mori giyé, keén hoó no óibo? Náki honókkan doo ekkán accíl, doo lare dé tar golat fori giyé, te mori giyé. Tuñí sóke deikkó no hoó, maroinna no dehó. Te taré ki hoór? Hítare mara giyé, hítare maijjé. Tóile he was killed. He was killed. Hítare mara giyé. Hone maijjé no hoilá. Tóile subject zibá asé íbaré by diyoré yó zikir gorí faribó, mention gorí fare. Hítare mara giyé uggúa suror zoriya. He was killed by a thief. Subject zikir goró no goró, yián ki no, doesn't matter, zorurot no. Tarforedde passive or mazé object loiyóre, verb loiyóre. Toh añára ze honó passive banaidde óile verb three hámaká táa foribó. Verb three sára ki nái? Object, passive voice hoó de íba nái. Añára verb three re estemal goijjí de horé horé, perfect tense ot añára ki goijjí? Verb three añára use goijjí. Héndilla passive ot ki goijjum? Añára use goijjum. Ar verb three hoó de íbare adjective hísabe yó use gorówa. Zendilla broken chair, báñga chair. Eaten food, háiya hána, háiya hána ari. Tóile háiya faní, drank water. Tóile kuñsaiya gurfa, kuñsaiya, kuñsaiya, héndilla hoódde cleaned, cleaned room, ya swept room. Tóile héndilla gorí añára hoi faijjum. Fura bát, bát furi giyói, burnt rice, fura bát. Tóile héndilla verb three diyoré, zibáre adjective or zaga rakíyoré, kiyólla adjective kiyólla óiye de, adjective hoó de íba nam ragottú aiyé de. Ye verb three nam ragottú aile mottor íba adjective. Tóile tinnán zagar mazé añára verb three re use gorí dahá zar. Perfect tense or mazé, ba adjective hísabe, ar uggwá passive voice or mazé. Passive voice or mazé main verb zibá asé íba hámaka verb three ówa foré dé. Tóile húlasa buzí faillám dé, hóde añára active ottu hóde passive banai. Active ottu passive bana foillé yián de asan hotá. Object, example, he kills. He kills a dog. Amatta active ottún passive voice banaité ba verb zibá asé íba transitive verb ówa foribó. Uggwá asé intransitive verb, ar uggwá asé transitive verb. Transitive verb hóde ze verb ottún object lage. Tóile aññí diyí, héen hoilé ki diyí dé edokke sual foribó? A cake. Híte tíaiyé, ére ki tíaiyé hé sual foribó né? Noforibó. Kiyólla íba transitive verb, íbattú object nolage. He stood up. Híte boiccé, he sat. Ki boiccé dé héen sual noforibó. Híte háiye, he ate. Ki háiye hé sual foribó? He ate rice. Íte bát háiye. Tóile zere ki hoiyóre sual foré dé verb ókkol asé, íin óilde transitive verb. E transitive verb hóde híinottú ki aiyé dé? Passive voice aái fare dé. Tóile intransitive verb ziín asé, ziín object nolage, íinottú ki nái? Passive voice nái. Ki object nái dé óile object ore subject zagat loi diya forto, toi object no tákile passive voice keéngorí bonibó? Tóile passive voice or mazé asól óilde hone object na, subject dé hono no. Object ore subject zagat loi diya forto. Tóile yá sai, he kills a dog. Híte kotol goré uggwá kuttare. Ibá transitive verb no yá. Toi añárattú ki gorá foribó? Object ore subject zagat loi zaa foribó. Ere object hone? A dog. A dog age lekílam. Lekí baade kill ore verb three banaiyum, killed. A dog killed. Tóile present hísabe am is ana foribó, is uggwá anilam. A dog is killed. Uggwá kuttare kotol gora za. Tóile híte hoiyé dé, hítare añára mention gorí by loiyóre, by him. By he, zaga añára by him diya foribó. Preposition or baade objective pronoun aibar dé. Me, us, you, him, her, them, it. Tóile by di motolob by him, by he ói faribó né? No faribó. Añára to me hoi náki to I hoi? To me hoó no foribó. Preposition or baade mane objective pronoun aibar dé. Illa verb or baade objective pronoun aibó, preposition or baade objective pronoun aibó. Tóile objective pronoun hodin aibar dé cúde mottoro diyan cizor baade. Verb or baade ar dé preposition or baade. Ella by me, by you, by us, by him illa diya foribó. Toi húlasa añárattú iín óilde banaite muckil. Añára short ammar bana felaiyum. Bana foille na ulla ulla gorí bana felaiyum. Subject or, object ore subject or zagat loi zai diyum. Subject ore ahérottún aní diyum, cúruttu by diyum. Verb zibá asé, verb one ók, verb two ók, verb three ók, verb ing ók, ze honó uggwá verb ók, e verb ibáre verb three bana felaiyum. E verb three banai baade, e verb three r agottún tense hísabe verb to be diyum. Present ot dóile am is are diyum, past ot dóile was were diyum, illa continuous ot dóile óilde am is are being, was were being, will be being. Perfect ot dóile present has been, have been. Past óile had been, óde had been uggwá re. Future ot dóile will have been. Perfect continuous or ki nái? Passive nái uwá. Perfect continuous tense or ki nái? Passive nái. Passive banai fare. Banaile kintu duniyar mazé aijjó corca no óiye, duniyar mazé yián solasol nái hísabe bana ká forer. Banai faijjum akól loiyóre, kaida loiyóre. Tóile yá sai. Añára short or mazé keéngorí banai de yián sai. Añára age verb to be asé de am, is, are, am, is, are loiyóre simple present tense banai. I am, we are, you are, he is banai né. Banai baade fisóttu verb three di. I am killed. I am killed. Verb three di. Yá passive ói giyé. Añára I am, am, is, are ziín asé simple present tense. I am tall, simple present tense. Te iín baade verb three gó di. I am killed, we are killed, you are killed, he is killed. Ibá passive ói giyé. Añáre kotol gora za, hítare kotol gora za, tore kotol gora za. Tore. Tóile ibá simple present tense ói giyé né? Past banai, simple past. I was, you were. I was killed, añáre kotol gora gil. You were killed, verb three di, tore kotol gora gil. Fisóttu by him, by you, by her di faijjum to. Yá añára giya verb to be loi future banai. I will be tall, he will be tall. Ite lamba óibo, baiththá óibo. Te I will be killed. Añáre kotol gora zaibo. Tóile añára simple present tense ore zodi verb to be loi banaiyóre, fisóttu verb three dile mottor passive. I am, I am killed. I was, I was killed. I will be, I will be killed. Present, past, future ói giyé. Continuous or mazé zai. Continuous hondilla? Am, is, are baade verb ing diya fore. Tóile I am being, ki dim añára? Am, I am being, añí óir, be mane on mana. I am being tall, añí lamba óir. He is being tall, híte lamba ór. Tóile am, is, are, being. Ibá óilde verb to be r present continuous. Tóile híinor baade uggwá verb three di. I am being killed. Añáre kotol gora zar, ehón zar dua, ham gora asé. Hítare mara zar, ehón mara zar dua. He is being beaten. Beat, beat, beaten. Ítare mara zar. Hánare faga zar, hánare faga zar, hána fagá diri. Tóile the food is being cooked. Hánare faga zar. Kitabore leká zar, kitabore leká zar dua. The book is being written. Kitabore leká zar. Tóile past óile was, were. I was being, you were being. Tóile hítare mara zat accíl. He was being beaten. Verb three gora zar diya. Agottú ki banaiyum añára? Verb to be loi tense banaiyum. Tóile, mani tore mara zar, tore mara zar accíl. You were being, present continuous óiye. You were being beaten. Tore mara zat accíl. Future banai loiyó. Añára age verb to be loi banai. I will be being, will be being. Añára zilla ore ki hoiyilam? I will be writing, I will be eating, I will be building. Tóile will be, will be being. Hítara mara zat tákibo hítare. He will be being beaten. He will be being beaten. Tóile kintu añára ehón getting estemal goribo. He will be getting beaten. Karon de nilla. Karon óile añí hoi diya niriya. He will be being beaten. Ítara mara zat tákibo. Tóile añára age ki loi banai de, verb to be loi tense banai baade, fisóttu verb three lagai dim. Illa perfect tense banai. Perfect tense ma ki diya fore? Verb three diya fore. Te verb to be r verb three ki? Been. Am, is, are, was, were, been. B double E N, been. Tóile have been, has been. I have been ill. Añí biyarim óiyi. He has been ill, íte biyarim óiye. Tóile has been, have been or verb three di añára. Mane, tóile añáre mara giyé, ehón mara giyé dé fakka fakki. I have been beaten. He has been beaten. Past banai had di. He had been beaten. I had been beaten. Añáre mara gil. Future banai will have been di. I will have been beaten. He will have been beaten. Ítare mara zaiye ói zaibo. Ítare. Toh añára ziyán perfect continuous hoilam, e perfect continuous hoó de íba zehón phrase no bana, toh banai dóile endilla gorí bana faijjum añára yá. Have been being. Have been being. Mane, I have been being beaten. He has been being killed. Endilla bana dini. Have been being, had been being, will have been being, verb three. Ín honó banaiya nái yó, íba nái ehón. Aijjó no banaiba, íba aijjó estemal no óiyo. Tuáñra kanun loiyóre banai sailé banai fare dini. Tóile añára yala iín de tense ore banai diya. Héilla zidún niki modal verb asé. E modal verb or baade zodi añára phrase banai dóile, en hobor dóile, can be, en hobor, mane he can write, íte lekí fare. He can write. Kingba na horo, he can be written. Be di baade verb three di mara. He can be written. Ila may asé, may be written, might be written, must be written, could be written, should be written. Ila ar ki asé? May, might, used to be written, able to be written. Héilla ki asé? Have to, have to kela, have to be written. Héilla ar to to write asé ya. To write, lekíballa, leká zaiballa hoilé to be written. Hoilla asé na. Yáni zidún niki modal verb asé, inor baade añára be diyóre, verb three diyóre, phrase banai felaiyum. Te hola asé ya buzí faillám. Añára active voice adde passive voice inore no class foidde fuaindóni, macállah. In añára age fori felaiyé. Te uggwá short, añára uggwá añí buzái diyé de hoilla gorí, lamba cura in ham gorá no foré. Añára verb to be loiyóre simple present, simple past, simple future. Present continuous, past, future. Perfect, present, past, future. In verb to be loi banaiyóre, e hínor baade uggwá verb three dile mottor passive boni giyé pattern mare. Yáni ki I am, we are, you are. Ibá óilde simple present. Físottu verb three di. Killed, I am killed, we are killed, you are killed. Past asé, past amma ki was, were, iyo verb to be. I was killed, you were killed. Passive ói giyé. Híle future hoilla ye will be. Tóile I will be killed. Simple tin ói giyé. Continuous hoilla bana de, am, is, are or baade verb ing diya foribó. Ar iyó am, is, are or baade being hoiyóre verb ing di, verb to be. I am being, you are being, I am being beaten, you are being beaten. Past bana óile was, were being re, I was being beaten, you were being beaten. Future bana óile will be being, I will be being beaten. Perfect bana óile have been, has been, mane I have been beaten, past, I had been beaten, future, I will have been beaten. Héilla will, would, shall, should asé, hínor baade be uggwá diyóre verb three diyum. Can be beaten, will be beaten, shall be beaten, should be beaten, would be beaten, can be beaten, could be beaten, may be beaten, might be beaten, must be beaten, used to be beaten, able to be beaten, have to be beaten, to be beaten. Tóile añára ki goijjum de? Hulasa ki diyóre, be diyóre verb three diyum. Ín óile passive. Passive hoó de ammare, subject no táke, object táke dua. Subject zodi mention gora foribó de óile by diyóre gora foribó. Te hulasa añára yá kitab ma aiyé, Bimmare hoódde active, passive. Example, capillaries gather impurities hoñsarari, impurities from the body, gattún. Tóile ere capillaries hoódde ibá subject. Gather, gather mane dola goré deri. Gather, collect, add, dola goré deri. Te capillaries e dola goré de impurities ore, hoñsarare, from the body, gattún. Simple present tense óiye no, verb one no ibá. Tóile añárattú passive bana óile object zibá asé ibáre subject zagat loi zaibo deri. Mane, añára subject ore fisottún by hoiyé diya foribó deri. Tóile keéngorí banai de saiyóle, ibá object no ne? Tóile impurities are gathered, gathered verb te di no? Te gather or cúruttu are diya. Impurities beddólla are di deri, homote is dito deri. Tóile present tolla, gather present tolla are ainné diya. Verb to be ttu are ainné diya. Te impurities are gathered, e hoñsarare joma gora za, from the body, gattún, by capillaries, e capillaries rok asé de inor zoriya. Te ibá zi goille fare, no goille fare, e passive ói giyé. We can see wheels with teeth on a bicycle. Añára dekí fari sakkare dat loiyóre saikelor mazé. Active no ya? Tóile we can. Te we can see hoódde can be seen diya no foribó, diya foribó. Tóile ibá object óiye no ya? Object ore yala agottú ana no foré. We zibá asé ibár fisottú anibo deri. Mention goille goillam, no goille no goillam eri. Yala ibá ani dera. Wheels with teeth. Yián fúañti, yián óile eni deri, preposition fúañti zibá asé ibá eni deri. Ainle fare, no ainle fare, ainle ar, ebar tomar asé ibá eni deri. Wheels with teeth. Wheels beca. Wheels with teeth. Object eni no? Ya, yián ana no foré, by no anera. Tóile can be seen. Can be seen. Tóile sakka dat loiyóre dehá zait fare on a bicycle, saikelor uore. Tóile, yala añára by me hoiyóre ya hoi faijjum. By us eri, by me ketta hoibo? By us. Zi gorí faijjum. Te me zuro no goille fare, no goille fare. Ere the boy cut the strands of the rope. Te rosir bunda ariya. Rosir bunda mane añára rosi, rosir mazé hokkán gun tákibo. Tin, añára age zesan fatto beraitam do, e fatto mazé dui gun, tin gun, bóut dami ke bole sair fañs gun debo. E gun hínore hoóde strands. Tóile fua báiye, tóile ibá haitte deri. Cut, verb one, verb two, verb three dile hísabe fua báiye haitte rosir kiyóre gun ókkolor. Gun hoóde deri. With a strong effort. Effort hoile hoi, effort hoile hoi. Mane doromor kucíc loi eriya, active óiya. Ere object hon óiye? The strands object óiye. The strands of the rope were cut. Past tolla were di duwa. Were cut e verb three. Tóile rosir gun ókkolore hara gil. By the boy. Fua báiyor zoriya subject. With a strong effort. Doromor kucíc loi e passive ói giyé. Tarare mesal ókkol di di añára iín banai tára exercise, finish each sentence in such a way that it means exactly the same as the sentences that is given. To diya giri ín loi banai tára diri. Tará tin loi bana foille, mane añára kanun ziyán foijjúa, e kanun mutabek banaiyum añára. Tóile the evaporation of sweat takes heat from the boy. Tóile evaporation of sweat, gamor báf ziyán asé yían, mane gamor ziyán báf asé yíane lo goromore, gamor báfe lo de goromore, subject hone gamor báf ziyán asé yían. E gamor báfe lo heat goromore from the body, gattún. Tó loinna hone evaporation of sweat, subject. Take, verb one. Heat, goromore. Toi gorom ki óiye? Object óiye. Toi gorom object óiye dóile ítara subject zaga loi zai no farer, ere diya, heat. Yián gura foijjé ma. Heat from the body. Gorom gattún. Ene, ibáre, ibá present no ya, verb three bana foré, take, took, taken. Ibár agottún is diyum dua, kiyá present óile is diya foré. Tóile heat, ene heat from the body is taken, is taken by the evaporation of sweat. Tóile heat hoóde gattún ine luwa za, gamor bafor zoriyare. 2 lombor, the pulmonary artery joins the left ventricle to the lungs. To pulmonary artery join gora, join gore, pulmonary artery hoóde join óderi. Hár loiyóre left ventricle loiyóre fefsar ikká. Tiyala object hone? Left ventricle. Left ventricle ki object óiye. Tóile añára to bana óile the left ventricle is joined, verb three bana foré. To left ventricle ore join gora za. Left ventricle ore ki gora za de? Join gora za de. Hoikká? To the lungs, fefsar ikká. Kiyór zoriya, kiyór wasta loiyóre? By the pulmonary artery. Ibá subject de, by de, by loiyóre zikir goijjum añára. Fabricius discovered the valves of the veins. Fabricius hoóde ite vein or kiyóre, valve hoóde inore tuai faiyé. Tóile yián óile object. Te yián óile subject, yá verb two óiye. Verb two na simple past tense eri. Te passive simple past one óibo na? The valves of the veins were discovered. Were diya óibo, discovered. Foila verb two accíl, yá verb three diri. Sokole dhilla diri. Regular verb hísabe. The valves of the veins were discovered by Fabricius. E Fabricius or zoriyari. 4 lombor, the heart pumps. Heart e boiyar de deri blood, mane blood ore niyalai de, into the aorta and all the arteries of the body. Tóile ere pumps yá verb, simple present tense. Yá pumps zodi verb ódde óile blood ziba asé ki yá? Object. Te blood object óile blood ore age ana no foré. Añáte blood hoóde ibáre ki gora foré? Age ana foré. Kengori aniyum? Tóile blood is pumped, verb three. Blood is pumped. Blood ki gora za? Pumped, niyala za. En hoiri en gura hoiyum. Into the aorta and all the arteries of the body by the heart. Ki zoriya? By the heart, heart or zoriya. I could hear the men at the campfire singing. Añí fúni faijjí manúic únore campfire or mazé gana gaádde. The men, the men ore fúni diya. Ene, tóile ibá object. Tóile the men, the men at the campfire. Manúic ki or mazé? Campfire or mazé could be heard. Could be heard. Fúna zai faijje. Tóile singing gana gaádde. Tóile by me hoile hoi, no hoile no hoi. By me añár zoriya. His parents do not allow him to go out at night. Ítar baf maye ejazot no de ítare zaibálla baáre raitta ari. Tóile ítare ya, ítare ya, ibá object. Tóile allow baade object, object ore subject zagat ana foribó, ere him ani fariba ne, he ani faribo deri. He ri. Tóile cúruttu añára ki ana foribó de? He ana foribó. Tóile he is not allowed. He is, hítare present dua, do not negative bana no fore, e do not, do not ki bane, is ba not aibar dua, ere hono do does no lager. He is not allowed, ítare allowed gora no za. Kiyólla? To go out at night, to go out, baáre nilibálla, at night, raittari, by his parents, ítar baf mar zoriya. Tóile he is not allowed to go out at night by his parents. Ibá ki? Anxious. Ibá ancho foille fori, ancho foille fori nam eriya. Ende ancho foille cúndor aró. The anchos named. Ancho ye nam raikké. The child, fuabare, Heathcliff. Heathcliff. Heathcliff hoiyé nam raikké deri. Heathcliff hoiyé nam raikké hora. Tóile object ite eriya, the child. Named ere ki nam raikké de verb two ya. Tóile simple past. Phrase o past bana foribo. Tó was, was no óibo né? The child was named. Fuabare nam raká gil. Fuabare nam raká gil. Ki hoiyóre? Heathcliff. Heathcliff hoiyóre. Hár zoriya? By the anchos. Ere gelle ya, Ellen Dean's mother nursed Hindley as a baby. Ellen Deanor maye nursed, sóoille. Sóoille mani faille, dekbal goijje. Yani take care hoó de. Nursed. Nurse ki gore de? Hefazot gore de. Sóoille, faille. Hindley hoó de manúic ibáre ya. As a baby. Uggwá nunu hísabe eriya, uggwá fua hísabe. Mani fua zilla fara bole hindley faille deri. Tóile nursed faille, Hindley ki ya, object ya. Tóile ibáre subject zagat ana no fore. Hindley was nursed. Hindley was nursed. Hindley hoó de kengóra giyé, fala giyé, as a baby, uggwá nunu hísabe, by Ellen Dean's mother. Ellen Dean mother zoriya eriya. They found Mister, ibá ki? Behrman, Mister Behrman. Ibá aró dóile, ere pa, tar kessú nai. Behrman eriya, Behrman. In his room, helpless with pain and fever. Hítara faiyé Mister kiyóre? Mister Behrman hoó de ítar eriya. Hítar gúror mazé helpless, mane modot sára, ar sára sára, honíkiye nái hoda, e biyaram loiyóre, gaz loiyóre. Tóile Mister Behrman hoó de hítare yala ki bana, ki gora forer? Found hoiyé diya, object hoiyé diya, ibáre subject zagat loi za forer. Tóile Mister Behrman hoiyé na, was found, was found hoó no foribo. Ita kengóra giyé de, Mister Behrmanore fa giyé, ítara gúror mazé modot sára, duk loiyóre, biyaram loiyóre, by them hoiyé de arane, by them dile no dile de, by them, ítara zoriya. They have not caught the thief yet. Ítara no dóre surore aijó. Ítara surore aijó no dóre. Ibá ki óiye? Perfect tense óiye na negative? Surore the thief no óiye. Tóile have not hoó de óile the thief, mane, has not been caught. Kene hoó? Passive banot dua. Thief bade have been, has been ahuru. The thief has been a. Negative not gori dua. The thief has not been caught yet. Suraiyare aijó dóra no za, by them, hítarar zoriya. Buzí faijjó to? The thief hoi bade has not been caught yet. Aijó dóra no za suraiyare, by them, hítarar zoriya. Tara tin lagor hoi faijjum. Mogor yet ziba asé ibare not bade di faijjum. Inla bana foribo. Tin sala page ottor giyé ói to. E page ottor giyé inla eriya. E dui ar ek kun de Allah galo writing e ramot bujum diriya.